والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله ومن سار على نهجه إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli mga palanggungan ha agama Islam, puas ding ha kya pamuji iban kya pananglit sin kita niyo pa Tuhan Rabbul Alamin. Demikian kya panalawat iban salam kapangho nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna di naman kalupahan in pagpatumtum antara sin kita niyo aamuin pagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab amo na ini insarew-rayaw hinang de hakatan, amo na hinang pagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian amo insarew-rayaw hinangon nato hiistak mataod. Atawakan magpundo kita niyo mataod, aamuin pagluto sin kita niyo harap pa adlaw gana-gana, wayron na sarew-rayaw ding aamuin hinang pagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab hapag mabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala, mahinang dumayaw in antara tayawan sin Allah ta'ala. Demikian mahinang dumayaw in antara sin manusia iban sin panghuna tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian mahinang mabunto tanto mahinang yaon dumayaw insyaallah subhanahu wa ta'ala in pagkataon niya. So sabiat to mga palanggungan hagam Islam, amo na inin sarew-rayaw pagpatumtum, amo na yung pagmabuga pa Allah Ta'ala. Demikian di resab kalupahan sin kita niyo, amo in pagpatumtum hapasalan sin pagsarang sukul pa Allah Ta'ala. Karena yari pa kita niyo biyan amo in piabusan niya sin pangumuran, abiluba yari kita niyo biyan amo in Pia sampai niya pa tawakan piabot niya pa amuin bulan Ramadan. Demikian ha bulan sin Ramadan yari nakita niyo ha amuin pinakamahal ga isab ha bulan sin Ramadan amuin hampu adlaw hakatapusan sin bulan Ramadan. So insyaallah murah-murahan ako iban sin kamo, iban sin katan na amuin bangsa muslimin. Bangmayan kita niyo amuin makadawhat sin kaampunan sin Allah Ta'ala den di ha bulan sin Ramadan ini. Serta amuin gambang main kita ni wisab amuin tukbalan pa sin Allah Ta'ala pila pa ding ha mga bulan sin Ramadan hasusungon insyaallah. Demikian mga palanggungan ha agama Islam, halom sin ampu adlaw nakapin ding ha bulan sin Ramadan in Muslim amuin dagdag sin pagmabugaan niya pa Allah Ta'ala subay niya amuin halkaan in mga waktu yaon salta pataurun niya in paghinang amal ibadat sabab di niya kaingatan uno makasampay pa ba siya hasusungon tahon atau kan susungon Ramadan sabiat to yaon siya nagsabo na subay niya di upason in paghinang marayaw hatubtob sin kagawsan niya haamin pataurun niya hasupaya mataod in amal ibadat mausahan niya habulan sin Ramadan. So, mahuli din dito mga palanggungan ha agama Islam. Balay sugpatan na to in pangadjian sin kita niyo. Haamuin simana akarna timubtub kita niyo haaturan sin pagbitsara. Atawakan aturan sin paghimumungan. Sabab labi luba yari kita niyo habulan sin Ramadan ini. Na mahal ga subay na to kaingatan. Bang uno naman yung mga aturan sin paghimumungan sin hambuk, amuin namamayta in siya Muslim siya, in siya nagtutuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, muna din ha mga aturan na kawan na sin kita niyo, o iroon din ha mga hikalagtik sin dila na to ini, malingkan sumud ini pa hinang nato karayawan, halistahan karayawan, ataw akan sumud siya ha amuin listahan, amuin hinang pakangian. Asabiat to dihilan kita niyo sin agama na to aturan supaya bian amuin insyaallah maitong ding mga hinang karayawan in hikalagtik sin dila na to. Muna amuin hifdhul lisan
amin pagparihala hadila bali nakawa nato na ini. Demikian amin kul khairan aw liyasmut, mamisara kita niyo habisara marayaw atau akan humundong na sadya. Demikian inhikatu al kalimatu thayyibah sadaqah, bitaan kita niyo sinsyara nato himumungan marayaw siya ini maitung siya ding mga amal ibadat amin hasadaka. Demikian ini kaufat fadlu qillatul kalam wa karahiyatu kasratihi. Amin karabihan, karayawan, amin matiu himumungan sintao. Demikian serta pamaita isab amin kabunsihan sin agamata amin tao. Amin matao din bitsara atawakan intao malatah. So insyaallah subhanahu wa ta'ala biyaon hikalima kita niyo ding mga amuin aturan sin pagbitsara. Atawakan subay amuin pupuon nato mga bitsara nato bangwayra ka nakalamod ding mga yaon. Muna in hikalima amunain al-hadaru minal ghibati wan namima. Amuin pagpahalli ding amuin limot iban sin amuin magdara sin bitsara hakarna hipag kulak kanat niya sin mga tao nagkakasilasa at tawakan hakarna amuin hipag larak niya ha amuin tao naghahambo. Time. Istafadan naqlu minal kitabi was sunnah fit tahdhiri minhuma. Bang mo kitaon deng ha Quran sambil namayan pa hadith iban sin mga akwal sin mga ulama mataod amuin na mayta hakarna hipapupo pahambuk muslim amuin hinang sin paglimot iban hinang sin pagdara sin bisara. Warattaba ala dalika kathiran minan nasi la yatawarra ala itlaqi lisanihi fi aradin nas. Mayta sababang mo kitaon in kamatauran ding mga manusia amuin way sila biyaan naghalga atawa kanwayroon biyaan kabuga haamuin indila nila biyaan magpanglimot hatay manghud nila atawa kan indila nila magdara sin mga bitsara hakar na amuin paglarak ha antara sin mga tao magkakasilasa. Buang pa in agama nato agama Islam way siya nagkulang. Way sila nagkulang in Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya sambil naman hapagpasaplag sin mga kaulamaan sin kita niyo amuin hipapupo kita niyo ha mga hinang ini. Sarta in agama nato in Allahu Ta'ala diaak niya kita niyo. Sambil in panghu nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam diaak niya kita niyo amuin magpikilan hapikilan marayaw hatay manghud nato. Iban dia kita niyo sin agama nato amoy mamitsara habitsara hakasabunnalan iban sin bitsara marayaw. Iban matampal beita sin Tuhan nato Rabbul Alamin in nagtagdapo hahinang sin paglimot iban hinang sin pagdara sin bisara ini hinang ini sin syaitan. Hinang ini sin syaitan iban amo ini in kabayaan sin syaitan mapulak kanat in manusia in mga ipon sin Allahu Ta'ala damikyan amuin mag-astulyas tulibian in mga tao nagkakasilasa. Iban in kabayaan sin syaitan amuin sumud ha pangatayan sin hambuk manusia amuin pikilan mangi pagtuhuma matto pa amuin tay manghud niya. Tarta amuin in kabayaan sin syaitan biya sin mga bitsara amuin bitsara amuin mga mangi damikyan amuin bitsara hikakawasin manusia abian parusahan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intandaan niya hadis din kan Jabir radhiyallahu anhu maqal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna syaitana qad aisa ay ya'budahul musalluna fi jaziratil Arab walakin fit tahrishi bainahum. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabon na law niya in syaitan sabon na limiso na siya, nagloshop na siya. Amuin, papagbalikon niya in mga musallun, imana niya ini amoy mga mu'minin. Sabab amunin, sampul na nanunay sim pagsambahayang ini amunin mga silabang sa mu'minin. Labiluba amin hajaziratul Arab, tiyanto biyan hajaziratul Arab, ahawla sin mga Arab, amin papagsumbahon sila magbalik biyan pa mga indagini santuhan.
Pamanga indaginis biyan amin barahala dugaing pa Allah Ta'ala. Na siumo na in syaitan. Bimana amuin nag-lost hope na siya hinang yaon. Sumagawa along sin Rasul sallallahu alaihi wasallam walakin pitahrishi bainahum. Sumagawa in syaitan simud siya hadugaing strategy hipanglarak niya antara si mga muslimin. Amunain hinangan niya biyan amuin papagkalukaluhon niya. Papag-astulyas-tulon niya mga antara sin sila yon. Amuin buhian niya sila amuin pitna ha antara nila. Amuna biyaan na sin paguwahanan sin paglimot iban sin mga pagdarasin bisara ini. Waqala an-Nawawi wal ghibatu wan namima ihda baduri syahna wal khusumat allati takuna bainan nas. Maulana annahu adun lana. Ampain Allah subhanahu wa ta'ala beita piasawan niya katuin syaitan insya ini sampul na kuntara sin kita niyo. Kalaban sin kita niyo. Kaingatan sin kita niyo hambok pahambok. In kalaban mo, wairun yan pagtuyuan na bang beriin hini kakangi mo. Bang beriin hikapulak kanat mo. Bang beriin kau magkasawjanaan. So bihat to mga palanggungan agama Islam, subay na to taymaon. In syaitan ini, bukon ini mangdahay ng karayawan kato taniyo, subay na to di agaron. Amuin kakahinang niya, sabab hikapagpulak kanat hantara na to ini. Yan sinallahu ta'ala, inna syaitana lakum aduun mubin. Aduun fattakhiduhu aduwa. Inna syaitana lakum aduun fattakhiduhu aduwa. Sabon na lang na in syaitan, doon kaniyo kalaban niyo. Nakilahan niyo siya lang niya kalaban niyo. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sabon na lang niya in syaitan, iban sin mga pangabay niya, iban sin mga panindog niya, manundan kaniyo yon, atau akan dumakan niyo, amuin mabilang kamo din nga mga tao amuin apinar ka jahannam. Kasabiat to, hangkan subay humaliin kita niyo, magad hakakahinang atawakan amuin tiranan sin mga syaitan. Taib. Wal ghibat wan namima min aslihat iblis wa hizbihi. In paglimot, iban sin pagdara, sin bisara, amo na inin sa lago-lago armas. Amo na inin sa lago-lago puddang. Sa lago-lago atawakan sa kamdos-kamdos. Amo in babunuan sin iblis, iban sin mga panindog niya, haamuin hipagpulakkan at mga antara sin manusia. Iban sin haamuin maaun pag-astuli-astuli biyan ha mga manusia, amun hatiranan labayan sin, al-ghiba wan namima, amuin paglimot, iban sin pagdara sin bisara. Sebab, bangsa upa maaun jumatu hambuk manusia in para kala ini, tantu ini hikalarak sin hambuk kauman, atau akan hikalarak sin hambuk bay, hikalarak sin hambuk tumpukan, bangsa upa maaun din doon din ha mga manusia, hata panaiban nila, nagsisipat din ha mga sipat amin nasabot na to ini, in sila magdara sin bisara, in sila magpanglimot sila hatay munghod nila. Asabiat to mga palanggungan agama Islam, in mga yari ini, piapahali kita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin Rasul niya hasampul na paghali, hasupaya kita niyo biyan amuin di mapulak kanat, hasupaya biyan amuin di malarak impagkasilasa sin antara si mga muslimin. Intanda niya, amuin siya ini pihali sin Allah ta'ala sin sampul na pagpahali manusia rin di sambil amuin hiyantang niya. Iyo pamamasin Allah subhanahu wa ta'ala in mga tao huminang habiya ini. Yan sin Allah ta'ala, wala yagtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Yupamasin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na in mga tao yan tabianin hinang nila magdarasin bisara. In mga tao hinang nila manglimot sintay manghud nila. Manglimot sintay manghud nila. Yan sin Allah ta'ala, ayaw kamulong niya maglimot-limutiha antara niyo. Uno kalong niya. Mabaya kamulong niya hambuk ling kanyo amin kaunon niya. Intain unod sintay manghud niya sin nahahalo na. Unod sintay manghud niya miyamatay na sarta nahalo na.
Ubos yatto kyaon niya. Bihat to in kalagpuan at tawakan mas malumi pa rin doon. Amuin hinang mo manglimot ko hatay manghud mo, mas malumi pa iniha amin hinang mo biyan, miyamatay na intay manghud mo salta na halo na kyaon mo pa inunod niya. So malumi pa rin dito in kakahinang mo sinhambok tao, amuin paglimot ini mga palanggungan ha agama Islam. Hangkan, subay halian tubtub sin paghali ito damin hinang sin paglimot ini, sabab bihat to inyo pa masin Allah Ta'ala haamuin kangian niya biya sa kaula-ula amuin kyaon mo biyan inunod sintay manghud mo na halo na. Allahu Akbar. So amoy ito mga palanggungan ha agama Islam, subay ito halian sintao. Halian sintao, iban diak kita nyo sin Allah Ta'ala magmabuga kaniya, damikyan in mga tao na kahinang bihat to, na diak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magtaubat iban sin mga yu kamaapan haamuin kaya paghinangan niya, iban mga yu kaampunan pa Allah Ta'ala, sababin Allah Ta'ala, hatao buhi pa, bang siya nakahinang maasiyat in Allah Ta'ala, ukab in pagpangayo kampunan kaniya, iban in siya bay ulungon, iban bay ampunon biyan ha mga ipon niya mga yu kaampunan kaniya. So magawa, in masigpit mga palanggungan ha agama Islam, bang ini marana to matay, marasin manusia matay, na wayroon palapason sin Allah Ta'ala, malingkan hukumun na amoy malago iban sin masibi, hasabiat to hangkan na, hamat madsin kita nyo buhi, bangsa upamain ikaw nakalimot ka, patay manghud mo, na subay ka sa rundoon, mangayo kamaapan kaniya, sabab nakasalalay, doon ha pagmaap miapi niyo, in kaampunan sin Allah Ta'ala kay. Demikian baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syara man amana bilisanihi wa lam yadkhulil iman qalbahu la taghtabu al-muslimin. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hikamulong niya yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hikamulong niya mga tumpukan amoy nagpaparat saya sadya kamu hatubtub sin dila niyo. Sarta way palaw niya simod in pamarat saya biyan palom simpangatayan nyo. Bimana, in paglimot ini dengan mga sifat munafikin. In mga munafikin, beita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in sila yaon, namarat saya sadya sila pa Allah Ta'ala, hatubtub sindila nila, sarta way pa, simod palom simpangatayan nila. So biyaon, naghitabin Rasul sallallahu alaihi wasallam, doon kanila amuin, laong niya, la tagtabul muslimin. Ayaw niyo lang niya amuin limuton in mga muslimin. Wala tattabi'u awratihim. Iban ayaw niyo lang niya bukisan in mga kaiban nila. In mga kaiban sin mga muslimin. Ayaw niyo lawagon, ayaw niyo urulon, ayaw niyo lungkaron in mga kaiban sintay manghud niyo. Pa inna man ittaba awratihim yafda'ullahu awratahu. Sabi siyo lang niya amuin bukison niya, in kaaiban sintay manghud niya, ataw akan lungkaron niya, hipasaplag niya, hipamaitaan niya, in kaaiban sintay manghud niya, yattabi'ullahu awratahu. Nasabun na day sabyan amuin, bukison day sabsin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kaiban niya. In kaiban sintaw amuin bihat to in kakahinang niya. Wa may yattabi'ullahu awratahu, yafdahu fi baytihi. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, na hisiw-siw lang niya, amuin, bukison sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kaiban niya, in kasipugan niya, na minsan pa siya naghihinang sin kasipugan niya, doon halom simbay niya, halom sin bilik niya, wayroon makakita kanya, wayroon makaingat kanya, pasaplagun da sin Allah Ta'ala biyan haantara sin manusia. Bihat to mga palanggungan ha agama Islam, bang in kaunan sin hambok manusia, amuin, lungkaron niya, tawakan guaon niya, sabut-sabuton niya, limuton nintay manghud niya, ha mga kasipugan niya, nabihat turay sabin hinangon sin Allah Ta'ala kanya. Minsan pa siya nagtapok na, hinang sin mga kaiwan niya, hinang sin mga kasipugan niya, higua ra sin Allah Subhanahu wa Ta'ala antara sin mga ipon niya. Sabiat to bihat to mga palanggungan ha agama Islam, in kangian, sabab amo na impagyanon, hinang-hinang hibaran, muy irapabaran. Bang in kaunan mo, manglimot ka hatay manghud mo, tanto amin kata ni sabin kaiban mo, higwa arasin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha mga tao biyan,
hasupaya isab gumuain kaiban mo. Insarayo-rayo hamano siya, amuin kaiban sintay manghud niya, subay niya di higuwa, ataw kan subay niya biyan hitapo, hitubtub na sadya kaniya, hasupaya naman siya di makasud, hahinang biyan, tabiyan hinang sin, malaggo pardusahan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan pa hinang yaon, hinang maasiat, nakakita ka hotay manghud mo, na arakalain siya nagtatawbat na pa Allah subhanahu wa ta'ala, na apabila in ikaw, nagguwa ka sin kaiban niya, na tanto arakala mas malaggo pa impardusahan mo deng ha amo impardusahan sintay manghod mo amoy nakahinang sin pardus amoy hinang sin pardusahan ito amoy paglimot mo hatay manghod mo ito. Okay. So uno pala in maanasin paglimot ini, uno in hatihan sin nang limot ka hatay mod mo, beriin siya maitong ha amoy limot mo siya. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis din kan Abi Hurairah kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala na mitcara. Ataduruna mal ghiba, yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uno kalaw niya, kaingatan niyo bang uno in pagtawagon limot? Kalu, Allah wa rasuluhu a'lam, insambong sin mga sahaba, Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin Rasul niya in labi makaingat. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In pagtawagon law niya limot, amo na indikru ka akaka bima yakrahu. Amin sabuton mo intay manghud mo, amo hindi niya kabayaan yung pagsabot mo kanito. Sabuton mo, way rin doon intay manghud mo, siabot mo biyan yung mga parkala di niya kabayaan. Siabot mo biyan hataw dugaing, nalimpiag sabot mo ito kaniya, siabot mo na inhinang ito, nahinang niya, indagbos ito, dagbos niya, sumagawa kabunsihan niya, kalisuan niya, nasabon na law niya, limot mo siya. Limot mo siya. Limot mo siya. Nabangsaw pa, maway doon, amuin siyabot mo kaniya, nasabon na law na yudyo-udyo mo siya. Yudyo-udyo mo siya, gyura-gura mo siya. Bang bukon bunal, na biya saw pa, biya upa amuin, pagsabot mo ito kaniya, bukon bunal, amuin mga piagngan mo kaniya, nabun na law niya, gyura-gura mo siya, amuin mga pagsasabot mo ito kaniya, haway siya rin doon. So, amuin ito mga palanggungan ha agama Islam, in parakala, subay na tuhalian, minsan pabunal atau minsan pahalabayan supaya biyan aun pagkatawahan, supaya biyan aun biyan mga biyan paglamilamihan si mga tao naglilingkod, amin makahinang kaw ha mga bitsara biyan, bitsara sin amin hikapangudyo-ngudyo hapatay manghod atau kan hikapangalimot hatay manghod, ayo nato kalupahan, amin subject nato hasimana limabay, aun deng ha mga manusia amin malagtik nila indila nila sababan amin pagmulkaan sila sin Allah Ta'ala sambil naman amin hibukit sila biyan palom sina pinarka jahannam masimasin mulka sin Allah Ta'ala kanila. Okay. So mga palanggungan ha agama Islam, aun mga faida den di hadis hadars na to ini, aun law niya mga parakala jari sin syara amin limutun mo intay manghod mo. Aun mga parakala unom ginis makanjari limutun mo intay manghod mo unom ginis ini di siya sumud mo in hikakawa mo pardusahan. Di siya makasud mo in beita sin Allah Ta'ala biya upamahan sin kiaon mo intay manghod mo mo in nahahalo na siya biyan miyamatay na sarta nahahalo na way siya nakasud din dito apabila in bitsara mo hambok tay manghod mo wayron din doon simud siya unom ini. Muna amuna in at-tadhallum fayazuj lil mazlumi ay yatadallama ila sultan wal qadi. Amunay muna haparkala sin pag-anyaya. Haparkala sin pag-anyaya, bangsaw pa main ikaw, miyato kaw biyan hanakura, ataw akan miyato kaw hamang huhukom, hibay ta mo biyaan, intao yato nanganyaya kay mo, intao yato hinang niya imbiyay ni kako, na in parakala yaon di siya sumud ha parakala sin paglimot. Di siya sumud ha hukuman sin paglimot, sababin ikaw, amuin yan niya yakaw so, mihatto kaw biyaan, amuin isiyo biyaan nakura makatabang kayo mo supaya, amuin maigin pag, anyaya sin tao yato kayo mo atawakan hikabalik biyaan, in mga arta kiyawa kayo mo, atawakan biyaan, uno na biyaan inhinang kayo mo. So, habihat tuhal, amuin yan tabian mamayta kaw sin na anyaya kaw na inyaon di siya sumud hukuman sin limot. Amo ito yung panagnaan.
In hikadua, al-isti'ana ala tagiril mungkar. Amin, mamayta kau biyan hatao biyan supaya mangayo kau tabang biyan mapindain hinang yon hinang maksiat, hahinang-hinang kangian, inya to di siya maitong hinang limot. So pamain hambuk tao kaya kilahan mo naghinang siya hinang maksiat, sarta wayron kau gaus kusog amuin maminda hisin hinang niyaon, na makanjari kau biyan amuin lumawag, hisiyo biyan amuin karna makatabang kay mo amuin pindahon in tao yaon hahinang niya, wayron yat di yat to subod hahinang limot, amuin suy-suyhun mo in hinang neto. Ataw kan bay taon min mga kakahinang neto, di ato siya sumudhaw kuman sin limot, sababin ikaw mabaya ikaw mapinda in hinang neto, in hinang niya mangi ito haharap pa kahinang marayaw. So amo ito, in maksud mo biyaan amuin, igun siya ding hahinang maksiat, igun siya ding hinang mangi ito, hangkan mo siya biyaan amuin nasabot pahambok tay manghod mo pagpangayuan mo tabang. Istiana na ngayon ikaw tabang biyaan. Sabiat to siya but mo bang unoy mga kangian hinang niya. Supaya kau katabangan. Amo yatin hikarwa. Inhikatu al-istibta. Inhikatu amuin mangayo kau advice. Mangayo kau biyan pikilan. Mangayo kau biyan mangunuin mga hatol atau akan mga syarak. Mga hinang sinbihat to. Biyan na sinsaw pa malong mo, in ama ko yan niya ako simbeni beini, in ina ko in tay manghud ko yan nila ako simbeni beini. Ataw akan hikuan yan niya ako beni nangasubo ka pahambok tao maingat, nangasubo ka pahambok tao biyaan, amuin makahati sin syara na mangayo ka tabang bang beriin nangayo ka advice kanya bang beriin in mga bihat to para kala. So in mga bihat to hal di iyat to siya maitong limot. So magawa in labi aula, yan sin mga kaulamaan, makanjarian mo, in mga pangasubo mo, ayan mo sa upama, ya sheikh, atawakan kaatuan, berin sa upama ininhambok manusia na kahinang siya simbiyaini, biyaini. Unuin, amuin dapat niya subay hinangon, atawakan unuin mga biyaan subay niya hinangon hapag taubat niya atawakan ni mga subay binon niya mga biyat tuhal. So, amo hindi na ka mag-mention biyan pakansiyo. So magawa amo biya kiwan mo sadya bang saupa maaw na kahinang sin ka. Papaghaliun mo papaghaliun mo atawakan papagbukagon mo in mga muslimin hakangian sin tao yaon. Atawakan amuin kalaungan sin tao yaon. Atawakan ha mga magnasihat ka ha mga muslimin amuin kangian sin tao yaon. So bihat to inyat to di siya maitong mahinang limot. So pag main tao yaon, yung mga tao yaon nagdarayan tabian sin mga hinang mangi. Yan ta magdara sin mga amuin mga hinang yan tabian mga atawakan yan on tabian yung mga tao yaon butang unta magdagang siya sin mga hinang amuin hiyaram sin Allah Ta'ala. Ataw kaning mga dagangan niyaon siya biyan karupangan. Aon biyan pag-akal, aon biyan pagdupang. In siya yaw mangdupang hataw. Na inya to di eto matawag limot, so pamaon biyan kaingatan mo sung nila biyan akkalan, sung nila biyan anya yaon dupangon, amun baytaan mo siya sin, kangian sin tao yato, inya to di siya matawag limot. Sabad amun pihali mo in muslimin. Ataw kanin hambok man siya yaon, nagpapasaplag siya sin ilmo, ataw kan agama amin agama batil. Atawakan agama biyan amin agama bukon ha agama Islam. Na diya tumaitong limot amuin mga manusia biyan sabuton mo intao yato intao ini nagdarasin agama batil di iya tumaitong limot. Di siya maitong limot sabab mga muslimin amuin pia pagbukak mo sila biyan hakaiban niya sabab sin siya yaon supaya di makapangakal, supaya hindi makapangdupang, supaya di makapanglaong ha mga kakahinang niya. Inyaon di siya matawag hinang limot. Di siya matawag hinang limot. Sa insubay sadya jagahan nato, ayaw sadya siya biyan sumud ha amuin kainggit ibansin ka jangki. Amuin sabuton mintay manghud mo, marayaw in mga pagbibisnis niya, marayaw in mga pagdadaawa niya, marayaw yan tabihan in mga
palangay niya mga tao tay manghud niya, so ngian mo siya sabsin amoin personal interest mo ito, sab jangki mo siya, sabsin nainggit kaw kaniya, inya to malagwe ito pardusahan, sambil simud siya hahinang limot. So magawa, bang imaksud mo supaya biyan amuin, malapasin manusia, so pamain tao yaon, kaya kitaan mo yon tao panakaw, intaw yon pang tao pang dupang, intaw yon tao biyan magpanganyaya, na makanjari mo sa buton hambok tay manghud mo, ayaw ka mararasin tao yaon, ayaw ka mo bihan amuin kakalan sin tao yaon, in tao yaon beni siya, in bihat to amuin, biyata mo siya supaya di makapanganyaya, supaya siya di makapangdupang, di siya tumatawag limot. Di siya matawag limot. Demikian ini kalima, ayakuna muhajiran. Nagpa bukak atau kan mismo siya in nagpasaplag sin kaiban niya. Yataw pa ma in siya yaon sa mata-mata mata sin mga manusia nagiinom siya sin mga alak. Ataw kanya nun tabian nag-uusal siya sin mga hiyaram sin Allah Ta'ala. Mata sin tao wayron siya mga pagtapok-tapok na bang sa pa masabuton mo yon hatao di siya maitong limot. Sa mismo in baran niya way niya ratiapok in baran niya hinang sin maasiat. Mismo in baran niya pia saplag niya atau kan pia kitaan niya pia lantad niya antara sin mata sin mga manusia in paghinang niya maksiat bangsa upama nasabot mo yaon atau kan nahinang mo siya mga upamahan in yaon di siya maitong limot. Di siya maitong limot sa mismo in siya way niya ratiapok in hinang niya maksiat atau kan way niya ratiapok in mga pagdaawa niya hinang sin kabatalan in mga pagpasaplag niya sin kabatalan way rasiyan tabian naginu-ino na wayron niya to di siya sumudhay ng limot bangsa upama biyan amoy masabot siya hakakahinang neto sabab mismo in baran niya way siya biyan amoy nagtapok kapag hinang niya mga hinang sin kabatalan harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. So amoy ito in hikalima, amoy tao yan tabian mismo siya in nagpabukag sin hinang niya na di siya mahinang limot sa upama masabot ataw kan mahinang siya mga upamahan biyan mga pagbitsara ataw kan na pagpatumtum. Demikian ini kauno mga palangungan sa agama Islam, amuin sabuton mo intay manghud mo supaya siya kakilahan. Sabab sa upama biyan, amuin doon hahula yaon aun kaulialawag biyan mga tao. So inliawag mo biyan ingan niya biyan hi Ahmad. So doon hahula yaon matao din Ahmad yan tabihan. So di kakilahan malingkan aun sifat niya biyan nakadugaing hakatan niya to, doon siya kakilahan. Biasin siya pamabiyan amin Ahmad yan mo Ahmad Umaw, atawakan biyan mga Ahmad biyan Pingka, atawakan Ahmad biyan Biyaini, inyat to di siya maitong limot sa pab, supaya siya kaingatan, supaya siya kakilahan, na piyakila mo siya haamin sipat niya to, haway roon, doon mga sibo biyan singan niya, minsan pa biyan nahakar na magama siya, haamin sipat niya to nasabot mo. So magawa, isab aon dabian sipat, amuin, ipangilahi kaniya hamin di niya pagamahan, di siya magama, nalabi marayaw dito mo siya sabuton. Dito mo siya sabuton hangan yato amin ngan, di siya magama bang siya sabuton hasipat yato. Di siya magama, minsan masabutin sipat yato doon kaniya. So amo yato in unom, sa upama mahinang sintao ini pambuk tay manghud niya way rin doon, minsan pahinang kangian di siya maitong limot. Muna balikan ko, amo na inkarnasin paganyaya, so pamanamay takaw ikaw na anyaya, na inyat to di siya maitong limot bang sabuton mo isyo ng anyaya kay mo ibang berin paganyaya niya kay mo. Inhikarwa amin na ngayon kaw tabang, berin mapindain hinang yaon, berin biya mapabuntol siya, na makanjari mo sabuton ni mga kakahinang neto supaya biyan katabangan kaw. Inhikatu amo na in alistifta, amin mga yung kaw biyan advice, atawakan mga subok o sin mga hukuman biyan, bang berin in tao biyan nakalanggal sin beni na hinang na beni so sabuton mo sarta makanjari mo pa sabuton isiw siya ito na makanjari ito di ito sumud siya hukuman sin limot amuin na ngayon kawiyan hukuman at tawakan biyan amuin hatol ha mga tao beni na hinang niya in hikaupat amo na in tahdirul muslimin pagpahali mo ha mga muslimin hakangian sin tao yaon hakarupangan sin tao yaon hapangakal pangdupang
sintaw yaon di siya mahitong limot. Sababin ikaw, supaya naman di magtatao din pangdupang niya in pangakal niya iban sintawng nakalan, na in ikaw pihali mo mga muslimin hakakahinang niya, di siya to sumudhahin ng limot. Ikaw pat, in hikalima, amin tao mismo siya in nagpabukag sin mga kakahinang niya, mismo siya in nagpasaplag sin mga kaaiban niya, nabang mo siya nasabot ataw kanahinang mo siya mga upamahan, in siya yaon di siya mahitong limot. Amoy tin hikalima, in hikaunom, amin pagsabot mo hatao, amin di niya kabayaan hasupaya siya kakilahan, bangsa pamalyalawag mo atawakan hipaingat mo, na inya to di siya mahitong limot. Amin sabot umin tao, amo hindi niya kabayaan sabab amo yun supaya siya kakilahan, na inya to na diya to mahinang limot sa pamalyawag mo siya sa tabian na sinasabot na to eto mataw din ngan Ahmad din nun hawla yaon sumagawa ngianan mo si amin Ahmad pingka yan mo atawakan Ahmad yan mo biyan amuin biyain in sipat niya minsan pa ito magama siya bang masabot ito na diya to mahitong limot hakarna supaya mo siya kabakan karna supaya mo siya biyan amin kaingatan. So amo ito mga palanggungan ha agama Islam amuin para kala di siya maitong limot minsan wayren doon in tao siya but may mga halyat to. Right. So biyaon mangsaw pa mga jimatuin hinang limot pahambok kay mo. At tawakan pahambok doon kanyo biyan aon di matong tao nagdasin bitsara limot. At tawakan aon mga tao biyan amuin diungog mo at tawakan yan din doon kaya sa abuhan mo kaya matahan mo hinang niya biyan ng limot patay mangod niya. Atau kan ikaw indiahan niya simbit sara limot. So, aw ni sablong niya, amoy mga nasabot na to ito na una, aw niya to mga hadis katana, sa amoy way na siya bot na in hadis sa mukhamuk, karna sin amoy pagpahik siya oras, ataw kan amoy pagpahupo sin bitsara, amoy ito, aw niya to dalil katan, yan sin kaulamaan na to, amoy niya to, jari to sinsyarain mga ito, di siya may itong limon. Taib, yang bagi alaman humilat ilayhi an namima sitatumor. Uno'y sabing patot, hinangon ko, ang sa pamaon di matong kakubian tao nagdarasin bitsara limot. Nagdarasin bitsara biyan amin kaingatan ta, inyaon bitsara, amin limot. Atawakan kaya kita anta siya ng limot hatay manghod niya. Atawakan diungog ta siya ng limot siya hatay manghod niya. Unin subay ta hinangon ta, hakita amin nakadungog iban kita in nakakita ataw kan kita in siyuswihan nito. Muna Allah no saddi kahulian nan namam fasikun. Muna amin di ta kahagaron. Ayaw ta kahagaron in tao yaon. Sabab in tao amin magdarasin bitsara, in silaw mga tao mangi sila. In silaw mga sifat munafik. In sila yung mga sifat tao narka. Bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata namam. Dilaw niya makasud surga alaw niya in tao amuin ng limot. Amuin tao yan tabihan amuin magdarasin bitsara. Kasi in siya yato dihan niya kaw bitsara namam. Dilaw niya maka sud surga in tao magdarasin bitsara. So bimaan amin kiyaan niya kaw bisara matuhan dinghan sipak dihan niya kaw matu sarta sisuihan niya kaw na insyaon na itong na siya amuin nagdara siya sin bitsara. Nang limot pa siya, nagdara pa siya sin mga bitsara. Amin karna hipanglarak niya biyan ha mga tao nagkakasilasa. So muna in pagtayma at amin pagsaumadyata kanya Allah no saddikahu di ta siya kahagaron. Putingon tay bitsara niya to. Sababin tao nagdarabit sara, tao mangi iyaon, tao mangi. In hikarua, ayan hahu an dhalika wa yansahu wa yakabahu lahu fi'lahu. Subay ta siya langan. Langan ta siya hinang neto. Iwan sinwasyatan ta siya. Bugaon ta siya mga amuin kaingatan tabiyan yung parusa sin Allah Ta'ala kanya. Mas malum pa biyan amuin, ding ha kumaon siya, ding ha unod sintay manghud niya miya matay na nahahalo na. Salta amuin, ngiun tabianin kakahinang neto. Sabaton ta kanin kakahinang yung kakahinang mangi. In kakahinang yung kakahinang malum, in kakahinang yung kakahinang sin syaitan. Iban sin mga amin panindog niya. Damikyan in hikatu. Ayubugidahu fillahi ta'ala.
Amin kabunsihan ta siya karna sin Allah Ta'ala. Kabunsihan ta hinang niya tu iban sintaw ya tu karna sin Allah Ta'ala sehingga hinang niya pa. Sebab kabunsihan ta siya karna sin Allah Ta'ala, bangsa pa mahiundungan niya nin hinang niya. Salta nagtaubat na siya, nasubay na igun ta inbunsi tayat tu kanya. Amin, balik na siya kalasahan ta na siya, karna sin Allah Ta'ala ray sabsabin kita, nabunsi sadya-sadya kita kanya, haamin kakahinang niya. Sehingga di niya hundunganin kakahinang itu kabunsihan ta siya. Karna sin Allah Ta'ala. Nasa upama, yundungan niya na salta binin niya na yung kakahinang niya, na makanjari nabian amuin, di ta na siya kabunsihan, iban subay ta na siya lasahon, halasa karna sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, amuitin hikato. Demikian, dendun ha hikato yaun, sababin hinang niyon, hinang kabunsihan sin Allah Ta'ala, na demikianin kita, mabunsi kita kanya sabsin kabunsihan siya sin Allah Ta'ala. Sa pamahiyundungan niya, pagtaubatan niya na naig na imbunsi sin Allah Ta'ala. Inastor sin Allah Ta'ala kanya, na subay resab igunta na, iban binunta na biyan impag-astor tay sab kanya. Demikianin hikaupat, Allah yadun na bi akhi kal ghaib asu. Ayaw kita magimangkan, ayaw kita magguni-guni, hatay manghud tay at tumangi. Amin wayron din doon. So, upama siwi-siwihan niya kao simbeni-beni, bitsara sintay manghud mo, nasubay mo ito tay maun bukon bunal, sa puting mo rasya. Bukon bunal, ibanin siya ini, manglarak sim pagkasilasan niyo. Amuin iban, ayaw ka magpikil mangi, iban patay manghud mo. Ayaw ka magtali, bunal ba na bitsara niya tukako, bunal ba na hinang niya tukako, ayaw mo ito hisud halam sim pikilan mo, in hisud mo palam sim pikilan mo, intay manghud mo biyaan, marayaw in kakahinang niya kay mo. Intay manghud mo biyaan, di siya makapag, amo in imangkan huminang sinkang yan kay mo. Subay amo ito in pikilon mo. Ay ko magpikil, in siya makatawakal huminang simbeni-beni kay mo. Damikyan in hikalima, amo in pagdasin tao yato kay mo mga limot, at tawakan bisara amo in tumbi na bukon sa baban biyan amuin, iurul-urul mo na siya bang yung mga kakahinang niya at tawakan uno biyan yung mga pagsaputon niya kay mo. Di ato mahinang sabab biyato, mahinang mo imbiyat to sa absit aun tao nagdalimot kay mo. Amo ito in hikalima. In hikaunom, Allah yarda li nafsi manahan namam anhu, pala yuki namimatahu anhu fayaqul, fulanun haka kada fayusiru bihi namam. Ayaw ka magrida hakakahinang neto. Ayaw ka biyan, amin, mabaya hahinang neto, kabunsihin ang neto. Iban, ayaw isab mahinang, in ikaw biya sinsiya. Limot, nagdaon tao, nagdabisara kay mo, nayat to ka usab mato pahambok biyan siya, butsat mo, hikuan yan mo, nagbitsara ka ko simbeni-beni. Bimana nahinang day sab kaw biya sinsipat niya. Nahinang day sab kaw, biya sinsipat niya. So, muna-muna, amuin bihat to, putingon ta siya, hikarwa subay ta siya langan hakakahinang niya, iban hikatu subay ta kabunsihan, sabsing kabunsihan siya sin Allah Ta'ala, in hikatu, amin di sababan hikapanali tahin ng amin kangian hatay manghudta, in hikalima, amin di sababan amin jagahan tay manghudta sa aun kita bakas diungog amin sismis, matukatu simbeni-beni siya katu, in hikaunom amin di kita magrida hahinang sintao yato, iban sin mahinang kita biasin hinang niya, amin dahon tay sabin limot niya to, sabuton tay matupan sipa. So, yung mga parakala ini mga palanggungan ha agama Islam, subay ni halian sin tao, annahyu anit tahaddusi bikulli ma samya, amin labi marayaw ha tao, hikaunom, subay niya biyan amin di siya, aw hikaunom pala ini ding ha mga paida, bukon marayaw amin sabuton ta, in katan unin kadungugan ta. Sarang-sarang in manusia, pataod-tauro ni pangdungog niya, kukuan ni paghimumungon niya. Labi marayaw, mataod din kadungugan ta, matiyuin, himumungan ta. Bukon mataod pa in himumungan ta ding ha, sindiungog ta, biya na si mga mahinang sinkaibangan, aon kadungugan bisara, labihan nila pa, sobrahan nila pa. So, ako lang maglabi, biya mga miabot na inoras na to, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan tayo masin Allah subhanahu wa ta'ala in amal ibadat sin kita niyo hambok-hambok, sarta bang main kita niyo halam sin kaampunan sin Allah ta'ala, iban bang main kakitaan na to, in amal ibadat na to, doon haadlaw sin gana-gana magharap kita niyo sin siya. So magsukur doon, magbalik ka niyo katan. So insyaAllah subhanahu wa ta'ala,
tubtubon nato na muna in pangajian sin kita nyo hadlaw ini ren diha tafik tubtub hika unum murah-murahan tema sin Allah Ta'ala na malibadat nato iban dihilan pakita nyo biyan amin gaus kusog makapagam malibadat mataod den diha asyara awakhir ini hitukbal kung magbalik kanyo in lapalsin kasanyangan ha antara nato ala wahiya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا